Ég byrjaði á fótbolta þegar ég var 6 ára þá labbaði pabbi með mér á mína fyrstu æfingu. Það gaman að sjá unga stelpur hvað þær hafa gaman að þessu og hvað eru margar að æfa. Og ég mæli með bara fleiri æfi og ég öfunda þær fyrir að fara á gull- og silfurmótið og pæjumótið í Vestmannaeyjum. Þetta svo skemmtilegt. Ég man þegar ég var lítil og var að fara á þessu mót þá eignaðist maður fullt af góðum vinkonum úr öðrum liðum. Og ein stelpa sem með mér í Breiðablik núna, ein af mínum bestu vinkonum, var ekki vinkonum mín þegar við vorum litlar. Við vorum ekki óvinir. En við erum mjög góða vinkonur í dag. Jú, ég fór í flesta í úrslitaleikina á þessum mótum, þannig að það var eins og maður að vera að spila risaleik. Það var fullt áhorfendum og mjög mikil keppni. Og manni leið bara eins og maður að spila á HM eða EM eða eitthvað svoleiðis. Tilfinningin að vera inn á fótboltavelli og nýbúin að skora er virkilega góð. Sérstaklega ef maður skora sigurmarkið eða eitthvað svoleiðis. Já, ég mæli hiklaust með því að ungar stelpur fari og æfi fótbolta það sem þetta er góður félagsskapur og það er ekkert skemmtilega en að vera í fótbolta með góðum vinkonum. Þetta er bara ógíslega gaman.